Disi na COVID-19 journaal fu tide, foderoko 24 juni. Tide ini na journaal. VHP e hori wan drive-thru vaccinatiedei na weekend di e kon de. Bijna kwart, 25% fu na bevolking fu Sranan kisi den vaccinatie. Èn vaccin a no wan sani di den man e test ete, a no tru. Èn na Sneisi vaccin Sinopharm munde doro na ini Sranan. Bun nyunsu, datra Vreden Tachi. Te wi luku den cijfer fu den sma di kisi na vaccinatie na COVID spoiti, dan un kan taki tak' na 25% fu na Sranan gemeenschap kisi na spoiti kba, wan kwart. Èn so cardioloog datra Kwame van der Hils ferteri wi, en na lid fu na Nationaal Coördinatieteam COVID vaccinatie. Ini wan takimakandra nanga COVID journaal a ferteri precies fa den du kon tapu na 25% disi. A e aksi ensrefi owktu taki fu di un versoepel, ya toch, den sani no de so tranga moro, efu wi o man doro 50% afu fu den sma di e libi na ini Sranan fu teki na spoiti. Èn dati meki datra Kwame van der Hils e kari ala sma, bikasi a de fanowdu, a de prenspari taki un kon teki un spoiti. Owktu a taki tak' efu yu no abi vervoer, yu no abi wagi, yu no abi bromfiets, yu kan bel. Yu e gi yu nen èn dan a mobiele unit e rij miti yu. Ini wan fu den programa fu unu, dan un ben taki abra den fake bericht, den nepnyunsu di sma e waka e poti tapu social media. Èn wan fu den sani disi na tak' a vaccin di un e gebroiki nownow de, sma e feni taki na baka na yari 2023 eigenlijk den sa abi na vertrouw ini na vaccin disi, bikasi leki fa den feni, na vaccin disi de ini san un e kari wan testfase, den man e experimenteer nanga en. Dus dati wani taki unu den man e si leki den proefkonijn, a so den e kari a sani. Taki den man e spoiti unu fu luku fa reactie o de, efu sani o psa nanga unu, èn dan fosi baka 2023 den kan taki a vaccin disi bun. We, den tori disi a no tru. So datra Naomi Shang nanga owktu datra Kwame van der Hils ferteri wi. Den taki a fase ini san den sma disi e taki tak' experiment, un kmopo o langa kba uit a fase disi. A no tru, no wan test no e test. Ala vaccin abi fo fase, wan, tu, dri, fo. Èn dri fu den na den wan pe yu e experimenteer, yu e test. We, un kmopo uit ala den sani disi. Na kriboi wan, na vierde wan, na fu luku sortu bijwerking, dati wani taki te yu teki a spoiti, san kan miti yu. Dati na a vierde wan. Dus ala den sma disi di e waka e taki den sani èn sma di e bruya, den tu datra disi taki we yere, mi kan gi unu a dyaranti tak' un no abi fu span. No meki sma law unu nanga vals info. Het AstraZeneca-vaccin is niet meer in de proeffase. Het heeft alle fases. Het moet vier fases doorlopen. We zijn nu eigenlijk in de laatste fase. Maar het heeft de eerste, de tweede en de derde fase al doorlopen. En waarom het dus zo snel kan worden toegediend aan de mensen is omdat ze hebben meer mensen erop gezet om het te ontwikkelen. En er is ook meer geld vrijgemaakt om het vaccin te ontwikkelen. Dus het is iets sneller ontwikkeld dan wat we normaliter verwachten met andere vaccins. Maar het heeft wel alle fases al doorlopen. Dus we zijn geen proefkonijnen. Munde di e kon de dan 100.000 doses Sinopharm vaccin e doro na ini Sranan. Disi na wan trawan baka èn a disi kmopo na Sneisi kondre. Sneisi kondre sa gi unu a donatie disi sa langa en gi Sranan. Nanga na kon fu na nyun vaccin disi, dan difrenti speciaal Sinopharm post pe sma kan go teki a spoiti disi, den man sa poti dyaso na ini wi kondre. Naomi Shang e coördineer a heri vaccinatiecampagne disi, èn e ferteri wi taki fu namku den Sneisi sma di e libi dyaso na ini wi kondre, den Sneisi brada nanga sisa fu wi, den dati e wakti na Sinopharm vaccin. Yu sabi taki un abi wan televisieprogramma owktu pe sma kan bel, wan opbelprogramma, Niet Zomaar een Prikje, Suriname en het vaccin. Ini a programma dati, datra Vrede ben piki tapu aksi di sma ben abi fu na vaccin disi. Èn ini a programma di ben psa de, dan a ben ferteri taki wi breiti fu kisi en, èn taki fa na Sinopharm vaccin disi e wroko. Het Sinopharm-vaccin is een totaal ander concept. U weet, AstraZeneca is een innovatief vaccin. Dat is heel nieuw. Het bestaat uit een een vector, een dragervirus, waarin DNA zit, wat weer vertaald wordt naar mRNA en waardoor het uiteindelijke vaccin wordt geproduceerd. Dus het is heel nieuw. En er zijn best mensen die bang zijn voor het nieuwe. En wij hebben zoveel mogelijk geprobeerd mensen gerust te stellen. En eigenlijk, aangezien er nu vele miljoenen, ik denk inmiddels meer dan 100 miljoen mensen met AstraZeneca gevaccineerd zouden zijn in de wereld, zou het vertrouwen daarin toch moeten gegroeid zijn. En dat is het ook, want we zien ook dat er wel 10.000 mensen in één weekend komen prikken, zelfs op één dag. Maar goed, er zullen altijd mensen zijn die om een of andere reden denken: nou, ik vind het een eng vaccin. En voor die mensen komt er een keus, want het Sinopharm-vaccin, dat is een vaccin dat bestaat uit een geïnactiveerd virus. Gewoon, het is gewoon het coronavirus dat doodgemaakt is. En eigenlijk is dat de manier waarop wij 200, 300 jaar geleden al vaccins maakten. Dus door het micro-organisme, dus de bacterie of het virus dat een ziekte veroorzaakte, door dat in het laboratorium heel sterk te verzwakken, zodat het je niet meer ziek kan maken. En als je dat verzwakte virus inspuit bij iemand, dan reageert je immuunsysteem daar wel op. Zodat als je daarna wordt blootgesteld aan het levende virus, dat je immuunsysteem al is voorbereid. Èn dan famiri, satra 26 nanga sonde 27 juni den kon de, dan VHP sa hori wan drive-thru vaccinatie na ini Stichting De Olifant. Dati wani taki yu e rij kon nanga yu wagi èn dan yu e kon teki spoiti. Ala sma di doro na libimarki fu 18 yari, wi e aksi den taki meki gebroiki fu a moi tori disi. Kon teki spoiti, na gi wi alamala. No fergiti fu tyari yu ID-karta, ma efu yu no abi ID-karta of kande yu wani tyari rijbewijs, dati kan ook tu, efu yu paspoort. Rij kon teki a spoiti na Stichting Olifant, 8 yuru mamanten te 4 yuru bakadina. Èn dan famiri, granlanti teki na besroiti ini nen fu na ministeria fu Sociale Zaken nanga Osotori fu yepi sma, famiri di lasi wan trawan ini a strei fu na COVID-19 virus, sma di gwe libi unu. We den famiri fu den sma disi kan kon now na ministeria fu yepi den. Bika un sabi taki wan lo sma no abi a moni ini a ten disi fu beri den lobiwan. Èn na steun disi, leki fa minister fu Sociale Zaken ferteri wi, kan doro 10.000 SRD. Minister Ramsaran fu Sosafo ferteri a pistori dati taki we yere sma, un no drai drai, kon na Sociale Zaken, kon dini yu aanvraag in, kon taki nanga wi èn dan un kan luku fa un kan yepi fu beri na dedeskin fu den lobiwan fu unu. A de so owktu taki minister taki dati yu abi sma owktu, yu abi yonguwan di kande lasi den mama nanga papa. We den dati owktu kan kisi steun gwe go miti 20.000 SRD. Na so minister ben abi wan takimakandra nanga na Communicatiedienst Suriname. Nanga na steun disi dan regering wani yepi den sma ferlekti na nowtu pikinso gi den ini a crisissituatie san un de nownow de. Èn na besroiti disi minister ferteri wi, RVM, Raad van Ministers, keur en bun kba èn bigin fu 1 juni a tori disi e start. Èn dan a de prenspari taki sma teki spoiti fu un libi baka leki fa un ben gwenti. Minister Somohardjo fu Inoso Afersi, Binnenlandse Zaken, ben tyari wan fisiti 19 juni di psa de go na Kawna, makandra nanga minister fu Sociale Zaken, Masra Ramsaran, èn owktu minister fu Gesonte Afersi, Amar Ramadin. Leki fa mi taki kba, den ben go na Kawna na a vaccinatie campagne presi Krama Place. Den ferteri dape taki den drape fu motiveer, fu kari sma kon fu kon teki den spoiti. Èn o moro snel un teki a spoiti, o moro snel un o man gwe baka ini a libi di un ben gwenti. Minister fu Inoso Afersi abi na mening taki na spoiti, na vaccinatie, na a enige fasi fa un kan go baka fu libi leki fa un ben gwenti. Fu bedrijf kan bigin opo baka, fu sma kan bigin go na wroko baka èn ekonomia kan bigin drai baka. Bika nownow de a gersi leki un fasi. Dus dati meki efu un go teki a spoiti, dan sani kan bigin e opo baka, un kan bigin si verlichte baka. A financieel-economische crisis di a COVID-19 pandemie disi tyari kon, a no wan switi wan. Na minister breiti tak' a si omeni sma di e go teki na spoiti. A breiti fu si taki sma e arki, ma un no doro ete. Nono, moro sma mus kon. Bika granlanti abi na mene wani eigenlijk tak' na 70% fu na heri folku fu Sranan kisi na spoiti. Masra Somohardjo taki ala den sma grantangi, makandra owktu nanga ala den sma di eigenlijk poti den skowru ondro a wroko fu meki a wroko waka kfarlijk switi pe den sma e go teki den spoiti. A aksi ala sma tak' un e yere, un alamala mus man de wan schakel fu kan meki a heri probleem disi los op ini san un de nanga a COVID disi. Èn nanga na nyunsu disi un doro na kba fu na COVID journaal fu tide. Un e si tak' ini na COVID journaal un e tyari un nyunsu fu deskundige sma. Sma di sabi precies san e psa ini a heri tori disi. Èn dati na fu meki un sabi taki no arki wan lo sma di e waka e prati wan lo falsi nyunsu tapu Facebook, e skrifi wan lo sani di densrefi no abi no wan ferstan. Un e yere, un a no wan proefkonijn leki fa den e taki en. No wan sma no e kon test unu. Mi owktu niet, bikasi mi owktu teki mi spoiti. Bikasi mi owktu wani makandra nanga unu tak' un bigin libi baka leki fa un ben gwenti. Disi ben de na COVID-19 journaal na ini Sranantongo. Te wan tra leisi. Surinamers, ik roep u op om te gaan vaccineren. Heel erg belangrijk is dat als we willen gaan naar het nieuwe normaal, dan is het belangrijk dat u zich laat vaccineren. Ik zal niet zeggen dat u verplicht bent om het te gaan doen, maar ik wil u wel stimuleren om het te doen. En ik hoop dat u het begrijpt en dat u ervoor zorgt dat u uzelf, uw omgeving beschermt en verlangt naar het nieuwe normaal. Gaat u vaccineren. Teki a spoiti, want dat is belangrijk fu go na wan COVID-vrij Suriname.